1945. aasta kevadeks oli maailm pea 6 aastat äganud kõigi aegade kõige verisema sõja haardes. Kuid nüüd esmakordselt oli see sõda jõudnud Saksamaale. 16. aprillil alustasid Stalini käsul punaarmee 3 rinde 20 armeed, kokku üle 2,5 miljoni mehe, otsustavad pealetungi Berliinile. Berliini lähistel Seeloo kõrgendikel toimusid ägedad lahingud, kus 120 000 saksa sõdurit hoidsid 4 päeva tagasi miljonit punasõdurit, kes 6-kordse tankivõimsusega murdsid endale teed Berliini. Saksamaa pealinn oli nüüd Nõukogude suurtükitule ulatuses. Berliinlased, kelle arv oli kahanenud 4,5 miljonilt 2,5 miljonile inimesele ning kes olid üle elanud 363 pommirünnakut, said nüüd teada, kuidas vingub Stalini orel Katjuša. Berliin oli nagu hiiglaslik titaanik, kus jagus päästevaate vaid vähestele. Linna varjendes ja mahtus ainult 65 000 inimest. Sellest hoolimata toimusid veel aprillis linnas kontserdid ning uute filmide esilinastused. Kinodes jooksis massiivne, hõõguvates akvakolori värvides ajalooline sõjaepos Kolberg, mille valmimist oli detailselt juhendanud propagandaminister Goebbels ning mis pidi sakslastesse süstima trotsi viimaseks vastupanuks ülekaaluka vaenlase ees. Filmis teeb kaasa üks populaarsemaid saksa filmistaare Tallinnast pärit Irene von Meyendorf. Berliini 400 kinost oli püst veel vaid 20. 20. aprillil tähistati Adolf Hitleri 56. sünnipäeva ning Führer käis viimast korda väljas oma punkrist, jagades tunnustust Hitlerjugendi verinoortele sõduritele. Selleks päevaks oli Berliin punavägede poolt ümber piiratud ning kahuri tuli tavas Berliini kesklinna, mis muutus lõõmavaks tulemereks. Vaid nädalapäevad hiljem oli punaarmee jõudnud Berliini kesklinna, mida kaitses veel vaid 45 000 sõdurit. Neist enamus Hitlerjugendi sõdurid, kellest noorimad olid 13-aastased. Kuid miljonitesse küündiv punavägi liikus tänav tänava maja-maja haaval lähemale Berliini südamele, riigipäevahoonele. 30. aprillil sooritas Adolf Hitler enesetapu. Pärast mitmepäevast võitlust vallutasid Nõukogude väed riigipäevahoone 2. mail ning heiskasid selle katusele põleva linna kohale punalipu. 7. mail kirjutas Wehrmachti operatiivstaabi juhiks määratud Alfred Jodl alla Saksamaa tingimusteta kapituleerumisele kindral Eisenhoweri peakorteris Ramsis. Ning järgmisel päeval Wehrmachti ülem Wilhelm Keitel Žukovi peakorteris Berliinis. 9. maist 1945 valitses Euroopas rahu. Kuid seegi oli vaid faktiliselt nii. Berliinis vallandus rüüstamiste ja vägistamiste laine. Asjata ootasid berliinlased Ameerika ja Inglise vägede saabumist. Nad ei teadnud, et Saksamaa pealinn oli lubatud võidusaagiks Stalinile ning jäetud 8 kuuks punavägede meelevalda. Täna loetakse Nõukogude vägede poolt Saksamaal vägistatud naiste hulgaks 2 miljonit. Ligi 10 000 inimest, enamuses naised, sooritas Berliinis enesetapu, et vältida punaste kätte langemist. Idast saabusid põgenike hordid. Tšehhis oli alanud verine genotsiid etniliste sakslaste vastu, mille käigus tapeti või kihutati oma kodudest veriselt välja 3 miljonit inimest. Juulis jagati Berliin Nõukogude, Ameerika, Briti ja Prantsuse sektoriteks ning enne kui arugi saadi, oli leegitsev maailmasõda läinud üle uueks. Külmaks sõjaks, mis määras Euroopa saatust läbi järgnevate aastakümnete.